1 Korini. Praise the Lord, Kaitor kaham, phung kaham jotono no. 1 Corinthian ni 14 ni 1 ni simi no ang porinai, Bible o swijak tongo, Phola Kwthar rwmani suar. Hakhe buino kaham khe hamjakna naidi, Phola rwmani suarni bagwi se norok khatung di. Aboni bere se Kaitorni kok sanani suarni bagwi se khatung di. Hamung siniya kok bai kok sanai borok bo borokno sama klai ya, Kaitorno se sama klaio. Tamni hinba bo kok samano khoroksa phano romwi man ya, bo Phola bai se bisingni kokno sao. Phiya ba Kaitorni kok sanai borok bo borokno sama klaio. Bo abo bai kha rak rwo, kha srang rwo tei kha kwchang rwo. Hamung siniya kok bai kok sanai bo sakno simi se kha rak rwo. Kaitorni kok sanai khe bo mothani bebakno rak rwo. Hallelujah, praise the Lord, amen.